Nuŋ baara baake forumo moolu bee. Ali baadima Ibrahima Sane le ka diyaamu tiya Sene Mandinkoo. Baroo, bari janniŋ ŋa duŋ wo kono, foloo foloo m be moolu hakke daani la. Kaatu ŋa a je le kunuŋ n na nomba bota forumolu kono, niŋ somandaa le faŋ m be a kalamuta kaŋ. Forumu jamaa meŋ ye a loŋ ko m be i kono, n na nomba bota jee. M maŋ a loŋ n na nomba bota jee ɲaa wo ɲaama. M maŋ a loŋ bari ŋa a je ŋa forumu jamaa le bula. Wo kamma la niŋ a tara m be meŋ na forumoo kono, i ye a je m bota jee, si m murundi forumoo ɲiŋ kono, niŋ a tara i si m murundi noo jee. Niŋ wo tambita, Barrow, alaafu Barrow ye banko, a be marariŋ bankoo bee la. Kaatu Barrow bee ye a loŋ ne ko a maŋ kaɲee. A ye a faŋ sindi semboo to, a be bankoo moolu mara kaŋ forcé kaŋ. Melu ye Barrow tomboŋ 2016 ka palaasoo karafa a ma, wolu ye jikoo le soto, aduŋ hani alikiyaama haketoolu niŋ bankudiŋo teema. Bari melu ye a tomboŋ 2021, wolu ye a loŋ ne a ye meŋ noo, aniŋ a maŋ meŋ noo, wolu ye tawu le. Hakkoo le be bankudiŋo niŋ moolu niŋ wo teema, tooroo be melu kaŋ, aduŋ moolu niŋ wolu be kiiti la le. Melu ye a maakoyi a siita, melu ye a faasaa, i bee hakkoo le soto. Kaatu bee ye a loŋ ne Barrow, kunuŋ m be a la interview lamoyi kaŋ. A be kuma kaŋ former vice president na kuwo la, former vice president ko niŋ i ye a je a ye wo ke vice president, wo la palaasi wo ɲaato, ate la palaasi siiraŋ wo ɲaa maŋ tara wo kaŋ. A munta Barrow ka meŋ fo le be a noo barakantaya la, kaatu a be siiraŋ meŋ kaŋ. Diŋ te i kono meŋ ɲanta i ɲaa loo la wo kaŋ, niŋ a maŋ ke ate ti. A ko because niŋ i ye a je ate wo ke vice president, a la palaasi ate be siiriŋ siiraŋ meŋ kaŋ, wo ɲaa maŋ tara wo kaŋ. So Barrow lafita ɲiŋ siiraŋ muta la a la siiraŋ. Bari n lafita meŋ fo la Gambia nuŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko moolu ye tewo siti niŋ electionoo meŋ be naa kaŋ. Niŋ i ye kayiroo ɲori moolu kaŋ, ŋa kayiroo ɲori i kaŋ. Niŋ i ye kooroo ɲori n kaŋ, ŋa kooroo ɲori i kaŋ. Diŋo, niŋ i be ke la diŋo ti, ke diŋo ti, niŋ n be ke la kewo ti, silaŋ ŋa ke kewo ti. Wuluu bankoo le mu, a jareta feŋ feŋ na mu ŋa m paree kamma. Ka a je ko Barrow te tara moolu mara la tilimbaliyaa niŋ hadaaɲiroo la. A te paree la ka bankoo ke kiliŋ ti, a diyaata a ɲaa moolu mara la wo ɲaa. Moo maŋ ɲaŋ soŋ na wo la. Because m bee ye a loŋ ne ko Barrow la ɲiŋ mansakundaa be kalabanteeyaa meŋ ke kaŋ. Kunuŋ doo be a fo a ko a ye kodoo kii lookuŋ kiliŋ. Ko i ko kodoo maŋ tara Gambia la banke, a la moolu maŋ kodoo soto noo. Jumaalu nene ɲiŋ moyi tuloo la taarikoo kono, Barrow te taa kuŋ kaŋ? I be a nooma i ka a fo moo la a be taa kuŋ kaŋ, fo i ka moolu neni Barrow la kuwo kaŋ. M be meŋ fo la moolu ye, wo le mu ɲiŋ ti ko Barrow la mansakundaa, dunoo le be bee kaŋ, ŋa i funti, ŋa i yafasi jee. Niŋ i ko sooneeyaa, wo mu bere fawo siloo niŋ i bi taa wo la. Niŋ i maŋ lafi wo sooneeyaa la, i feŋ wo feŋ ɲori n kaŋ niŋ i ye a ke. Bari moolu maŋ ɲaŋ wo taa la kote de. Moo bee ye kafu ɲoo ma, ŋa ɲiŋ mansakundaa daŋ. Ɲiŋ bandiwolu niŋ kalabantewolu. I ye a loŋ Barrow tawuntewo le mu, tawunte futa baloo le mu, aniŋ hadaaɲirilaa le fanaŋ mu. Haa. Niŋ minnu ye i faŋ ke wulu ɲaamaatoo ti, n fanaŋ ye n faŋ ke wulu ɲaamaanoo ti. Haa. Wo le mu kuwo bee ti.